unas piedras y un camino un poquito incómodo. Quizá no se vea tanto en la cámara, pero sí. Bueno, espero encontrarlo ahí cuando venga. Lo mejor que hice fue dejar el vehículo allá arriba parqueado, tomando el riesgo porque está solo, no hay nada ahí, no hay nadie que lo vaya a cuidar. Porque está bien feo. Esto es roca con hoyo y todo. Es decir que la mejor opción fue dejarlo allá arriba el vehículo para evitar